Kedamtang Phaikuni niphai 18 arni Karbi Block Mirjeng aklam along Biswanath Longri Karbi Aron Barim Rongker Rong Aje Amei ahin pen angkangpi Biswanath arat do-an chingrumsi non kevangji Arkoi achiklo niphai 5 arni Rongker Rong Aje ning isipet pen katalon karcho ponji aphan tirikam amei kesengpo. Kedamtang asengkan apor ahut ta Rongker karkli kaphejo arong bohong alir alon pen talon bom vangbom. Lasi non kevangji niphai 5 Arkoi achiklo abangke kedamtang a-Rongker karkli arni pen prekjek asonsi paman ponji pusi Aron Barim aro amei ameiphu chunbang lapen arongtin arong asar ahin pen ningje pon rinti. Bangso amei along mei ameiphu chunbang atum pen kapinkhat pon ateng ke Rongker karkli katalon karcho arni milur methek pen adon tin ta chekai pon nangji. Lapen adon tin ta bara asang ahim chetok rep ra don rap chepha chingthum charni ra kecho alir acham chipi pon nangji puta mei along ningje pon. Anparta Biswanath Karbi arat ahin pen manpeng kethenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong ahin aphan thedung pen kachoro pon pado. Rongker karkli angbong ke arni isivet pensi Rongker cho-arkli rapet nang. Lapen holiday long rapet nang pu pen penang an arni pen Assam government along holiday palongji aphan klem ponlo. Laso ateng pen nangkelonglok pen ajok Biswanath ongdung Aron Barim kekroi a-Karbi arat do-an atum pen ning kangsam pen kachoro alamthe pajirpo.